I maban zom kik leuleu ni. Tuni tak Pasian. Kua bang mite in Pasian it hiam? Pasian a it taktak mite Lai Siangtho sungah kua bang mite ahi uh hiam cih thulu zangin ah, Lai Siangtho tawh Pasian thu gen kik nuam a ngei. Rom a lian 8 a neu 28na sungah Pasian a sap mite, Rom a lian 8 a neu 28na sungah ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, ci maw, a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi cihna tungtawnin ah hih mun sanah mun nih la nuam ing maw? Bang hiam cih leh hih thu in bang gen hiam cih leh ama deihna bang a sem dingin ci maw? Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap ci maw? Pasian deihna bang a sem dingin Pasian hong sap. Tua khit ciang amah a it eite adingin maw? Tua thulu nih koih nuam a ngei. Khatna ah Pasian a it taktak mite Lai Siangtho sungah kua bang mite ahi uh hiam? Cihna le a nihna ah Jesu a it mite kua bangte hiam? Cih thulu zangin maw? Ina tua gel zangin ah tuni Lai Siangtho tawm khat gen nuam a ngei kipan pah nina ka Lai Siangtho tanglak pen tampi a neih ci maw? Khat nih, khat nih thum li nga guk sagih giat kua 11 le nih. Thulu nih aih cia 12, Lai Siangtho tang 12 khawng tawh maw? Ina Pasian thu gen kik leuleu nuam a ngei. I thu masa dingin ah tua kong sim. Rom a lian 8 neu 28na sungah ama deihna bang a sem dingin ci maw? Pasian deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap amah a it mite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci-in ah Rom a lian 8 a neu 28na sung mu hi hang. Hih pen thulu nih in kong guang a, bangci danin kong guang hiam cih leh Pasian it koici dante hiam? Maw, Pasian in hong sap pen bang a sem dingin hong sam hiam maw? Khatna Pasian in bang dinga hong sam hiam? Bang dinga Pasian a itte adingin na khempeuh a hoih lamin Pasian piangsak hiam cih thulu zangin ah gen nuam hi hang ei. Khai le hih thulu nih pen bang gen masa nuam ka hiam cih leh ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap a cih ciang thulu khat tua gen nuam a ngei. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim dingin ah Thessalonika masa a lian 4, Thessalonika masa a lian 4 a neu 7 le 8na sim nuam a ngei. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh ama deihna a sem dingin Pasian in a hong sap ci maw? Eite a thanghuai gamtat dingin Pasian in hong sam hi lo a ci maw? A siangtho in a nungta dingin hong sam ahi hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 7, a neu 8na ah tua ahih manin hih thute a thudon lo mi in, mite a thudon lo hi loin note tungah ama Kha Siangtho a hong pia Pasian a thusim lo ahi hi ci. Tua le Pasian in bang ding a hong sam ei ta? A thanghuai nuntakna tawh a kipelh ding maw taw? Pasian deihna bang a sem dingin Pasian a sap mite adingin na khempeuh, amah a it mite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci ven maw? Zan ni-in ah i siapa in ah tua Lai Siangtho tang bulphuh in ah Pasian thu hong taya hawi ven maw? Tua ahih manin ah hih thu pen tise in ah kigen dih hi hang. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho in bang gen hiam, bang target a gen nuam hiam cih pen bangci dia a tise a kipulak lo ih cia maw? Rom a lian 8 a neu 28na hi in ah i bulphuhpi pen tua sungah thulu nih in kong guang a, ama deihna bang a sem dingin Pasian a sap amah a it mite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Hi in ah tua thulu nih tawh bawl ning ei. Hi in ah ama deihna bang a sem dingin hong sap amah a it eite adingin ci ven maw? Tua ciang ka sim kik nop a Peter masa a lian 1 a neu 15 pan 16na zong hong sim ning ei. Pasian in hong sap mite koici bang ding mite hiam ci-in ah, Lai Siangtho sungah Pasian sap mite kua bang mite ding hiam, koici bang mite, koici nuntak zia dingte hiam ci-in ah Lai Siangtho tungtawn pan a kigen hi a, mite mawhna a kawk cih bang zenzen lo-in ah Lai Siangtho in ah Pasian sap mite pen tua ci ding hi ci-in Lai Siangtho tawh hong genna tungtawn in ah ken hong sinpiah kik tawm, hong gen sawn kik ka hi hi ci-in ah gen nuam ing ei. Note a hong sampa, Peter masa lian 1 a neu 15 pan 16na, note hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un na kici hi ci-in ah, Pasian hong sap mite pen bang dinga hong sam? A siangtho a nungta ding maw taw? A siangtho a nungta dinga hong sam. Tua ahih ciangah Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih nadin Jesu in a nuntakna tawh i mawhna pen maw taw, singlamteh tungah keng hi ci ven maw? Peter masa lian 2 a neu 24na ah, 24na ah, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi, na na ci hi. Tua ahih manin ah Pasian hong sap mite pen bang dinga hong sam hiam cih leh a thanghuai nunta ding, a thanghuai gamtat ding maw, dawphuai hamnate tawh kidim ding cih banga Pasian hong sam zenzen lo. Pasian a sap mi khempeuh pen bang hiam cih leh Jesu in leitung hong vak lai a sap mi khempeuh pen na neihsa khempeuh nusia inla kei hong zui in ci maw? Na nu na pa na sanggam na u na nau sang kei nong it zawk kei leh ka nungzui suak thei lo ding cih banah Jesu in mi na na sam a, tulai i zak thu ahih leh bang ci, ei thu-um mite pen hau ding, lian ding hi hang. Hih tengah leitungah the king, bang ci a, Pasian gam malep ding hi hang mawk ci a. Tua Pasian gam cih pen hih leitung sum le pai hauh le liatnate hi peuhmah lo maw? Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Thessalonika masa a lian 2 a neu 12na zong sim kik nuam ing ei. Thessalonika masa lian 2 a neu 12na zong bang na kigen hiam cih leh, note hong hehnemin, hih pen Paul uh maw, note hong hehnemin ka hong hanthawn uh a, amah tawh ukna le minthanna a ngahkhawm dingin a hong sam Pasian lungkimna bangin na gamtat theih nadingun ka hong gengen uh hi, ci-in ah Paul in ah Thessalonika khua mite, Pasian mite lai a na khakna sungah, nang le kei pen bang ci hiam cih leh Pasian tawh ukna aana minthang khawm dingte ahih manin bang ci, Pasian lungkimna bang na gamtat theih nadingun ka hong gengen uh hi, ci-in ah Paul in ah Thessalonika khua mite Pasian sapna omzia na na gen a, Pasian in hong sapna pen bang hiam cih leh eite pen a thanghuai nuntakna tawh a nungta ding hi lo, a siangtho ding, Jesu a siangtho mah bangin eite zong i siangtho theih nadingin ah maw taw, mawhna lamah misi bang ding ci ven maw, den a ka sim Peter masa lian 2 a neu 24na sungah, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih nadingin Khrist mahmah in ama pumpi tawh i mawhnate pua ci ven maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian hong sap mite hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i thulupi in bang gen hiam cih leh Rom lian 8 a neu 28na sungah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap ci ve. Amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah ama deihna bang a sem dingin Pasian in hong sap. Tua ciang man maw? Tua a tang nihna ah amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci. Tua leh amah a it ci ci leng Pasian a itte kuate hi ding hiam cih kan nuam hi maw? Tua bai gen tak ciangin ah, khat le khat kimawhsak nopna, khat le khat kiphin nopna hi lo zaw in ah, thuman thutak pen kigen lo ahih manin ah, Lai Siangtho pen mittaw sailawng bangin ah i lawnkhakna bek kigen ziau ahih manin ah, thuman thutak pen kithei zo lo hi. Tua ahih manin ah, hih amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci ven maw? Tua ahih manin ah worship khawng, worship makaite khawng maw taw, langsak tak ciang a, aw Jesu hong it lua ing, hong it lua ing ci a maw taw, pulpit tung khawng ah i kilumlet pen itna man hi lo hi. Pasian itna hi lo hi. Pasian itna i cih pen i siate khawng lapgip piakna peuhmah zong hi zenzen lo. Pasian itna i cih pen bang hiam ci-in ah Lai Siangtho tungtawn pan gen nuam hi hang ei. Ka sim masak nop ah Johan a lian 10, Johan a lian 14. Na ko lo. Johan a lian 21 ci ni. 21 a neu 15 pan. Pasian a it mite koici danin kithei ding hiam cih leh, Jesu in ah Peter tungah a dotna thu tungtawnin ah gen nuam hi hang e. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih na dang khempeuhte sangin, na dang khempeuhte, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong it, na hong nak it zaw hiam, ci-in a dot ciangin amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. A neu 16na, Johan a lian 21 a neu 16na ah, tua ciangin Jesu in, ka tuute na kem in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nih veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, ka tuute na kem in, a ci leuleu hi. A neu 17na, Jesu in a thum veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, a cih ciangin, keimah in, kei na hong it hiam, a cih thum vei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei hi, na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin Jesu in, ka tuute na kem in, ci-in ah Jesu in ah sawlna pia hi. Johan pen tuu kem dingin ah na na sawl a, Jesu in ah, kei nong it hiam, hih a dangte sang kei nong it zaw hiam, ci-in ah Jesu in ah Peter na na dong hi. Tua leh Pasian itna pen koici dan a kithei thei ding? Maw, Pasian it ding i cih pen koici danin kithei thei ding hiam, ci-in ah Lai Siangtho tungtawn pan kan nuam a ngei. Johan a lian 14 a neu 23 pan hong sim ni ngei. Johan a lian 14 a neu 23 panin ah, 23 pan 24na ah, Jesu in, kei hong itte in ka thu zui ding uh hi. Ka Pa in zong it ding a, ka nih un tua mite kiangah pai-in amaute tawh ka omkhawm ding hi. Kei hong it lote in ka thugente zui lo ding uh hi. Tua na zak uh thute pen keima thu hi lo a, kei hong sawlpa Pasian kiang pan a hong pai thu ahi hi, ci-in ah Pasian itna pen bang, Jesu thupiakte zuihna, Jesu kammal, Jesu thugente zuihna hi, ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian aw, Jesu aw, ken hong it lua ing i cih zenzen leh i kampi bek tawh kingah lo a, a thu i zuih a kul hi. Bang thu hong pia hiam? Itna hong pia hi, itna. Itna thu. Bangci, thukham a lian pen in den ciang hong sim ni in ah, Matthai lian 22na sungah, thukham a lian pen in itna hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hihna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it ding hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ka sim kik nop ah, Johan masa a lian 2 a neu 5na ah zong itna thu Pasian kuate in it hiam, ci-in ah i kan tak ciang, Johan masa a lian 2 a neu 5na ah, ahi zongin ama thu a zui mite pen Pasian a itna a cingtak taktak mi ahi hi. Hih bangin i gamtat leh Pasian tawh a kipawl taktak i hihna i thei hi, ci-in ah Lai Siangtho in ah Pasian it mite koici dan a nungta ding hiam, ci-in ah hong genkhia hi. Nang le kei in ah Pasian itna pen bang tawh gen i hiam, bangza i hi hiam cih leh, mission sepna cih khawng maw tawh, ei tanga va paisakna, Pasian nasemte love gift piakna cih khawng pen Pasian itna dan khat in ah ngaihsun kha hi hang. Tuate zong hi na ven, Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah Pasian itna i cih pen a thupiakte zuihna hi ci-in ah Pasian kammal in siangtakin hong gen hi. Tua ahih man ka sim kik nop ah Johan masa a lian 4 a neu 20na ah zong bang na gen hiam cih leh, mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipihte, a mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi ci-in ah siangtakin Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Pasian itna, Pasian amah a it mite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci ven maw? Rom lian 8 neu 28, tang B-na ah. Tua ahih manin ah nang le kei in ah Pasian it takpi mah hiam? Pasian it in Pasian thupiakte i zui takpi mah hiam ci-in ah kiphawksak nuam ing ei. Ka sim kik nop ah Johan masa lian 5 a neu 3na ah zong Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi ci. Tulai mi piangthak a kici tatate, doctor siaten bang ci, Pasian deihna bang kua nungta zo ding ci mawk maw taw. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang nuntak lah nading peuhmah pen Kha Siangtho neite in ah Pasian deihna bang nuntak lah ding pen haksa ngiat lo. Bang hang hiam cih leh Huhpa Kha Siangtho hi a, thuman thutak hong lak ding Kha Siangtho ahih manin ah nang le kei sungah ka gengen Titus a lian 2 a neu 13na sungah maw, eite sungah ama deihna i zuih zawh nadingin Pasian a tawntungin na hong sem hi ci ven maw? Tua ahih manin ah nang le kei in i zak thu pen Lai Siangtho tawh khinkhai ding hi hang. Lai Siangtho pen man tawntung ahih manin ah nang le kei i upmawh sansat thu tawh thu gen lo ding hi hang maw? Kei san dan, kei pom dan cih ziau tawh thu gen lo ding. Na san na pom dan le Lai Siangtho kituah kei le tua pen kikhinkhai ding. Ngaihsut huai maw, ngaihsut phat huai. Ka upna bangci dan hiam ci-in ah ngaihsut phat huai hi. A hun om lai, nuntakna hu hong kop lai, nuntakna hu hong lak khit tak ciang ni khat ni ciang a si mi khempeuh kikaikhawm ding a, tua Khrist mai-ah thusitna thuak ding ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Johan nihna lian 1 neu 6na sungah zong itna thu ka hong gen ciangin ci ve Johan in Pasian thupiakte zuih ding cihna ahi hi. A kipat cil a kipan na zak uh thu, na zak uh ahi hih thupiakna pen na khan tawntung un zui-in itna na nei ta un ci-in ah Pasian kammal sungah Pasian a it mite pen koici dan mite hi ding hiam ci-in ah Pasian kammal in hong gen hi. Tua ahih manin ah James laikhak a lian 2 a neu 5na sungah zong Pasian a it mite koici danin Pasian kammal in kamciam pia hiam cih leh, sanggamte aw, hoihtakin na ngai un ci maw, James laikhak a lian 2 a neu 5na ah. Pasian a it mite tungah piak dingin a ciam vantung gam a ngah ding leh ci ve. Pasian a it mite tungah piak dingin a ciam vantung gam a ngah ding le upna thu-ah mihau a suak dingin Pasian in leitung mizawngte a teel hi napi-in ci ve. Tua ahih manin ah upna thu-ah mihau suak ding, upna thu-ah mihau cih ciang sum le pai hau ding, lian ding cihna hi lo a. Maw, Timote masa lian 6 a neu 6na sungah na sim leu cin, Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim mite pen Pasian thu in mihau a suaksak takpi ahi hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ka tawpna dingin ah bangci-in ah Pasian itna kilang ding hiam? Bangci danin ah Pasian it thei ding i hi hiam? Itna pen itna man, Pasian itna man i hih theih nadingin ah tua Lai Siangthote tawh a kithapia nuam, Bible study a kibawl nuam hi hang ei ci-in ah gen nuam hang ei. Tua ahih manin ka tawpna dingin ah Matthai lian 22 a neu 36 pan 39na tawh tawp ni. Sia aw, thukham khempeuh sung panin bang thukham lian pen hiam, ahi hiam ci-in a dong hi. Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi cihna ahi hi. Hih pen a masa pen, a lian pen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibang a, nangmah pumpi na it bangin na vengte na it in cihna ahi hi. Tua ahih manin ah itna, Pasian itna i cih pen bang? Pasian thupiakte zuihna, Pasian thu manna maw? Dena i sim mah bang Thessalonika masa lian 4 a neu 7 le 8na sungah eite hong sampaina ah a thanghuai nungta dinga hong sam hi lo. Amah a sun ding, Jesu Khrist a sun ding maw taw. Tua ahih manin ah dena i sim Rom a lian 8 a neu 28na a nuai-ah 29na bang ci hiam cih leh, 29na, Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin ci ve. Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi na ci lai maw? Tua ahih manin nang le kei pen bang ci, Pasian hong sap, ama na a sem dingin Pasian hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in ah Lai Siangtho tung i muh a, amah a it, ama sap mite koici bang, ama deihna a sem ding, ama deihna bang a sem dingin, amah a it, a sap, Pasian i sap, amah a it eite tungah na khempeuh a hoih lamin piangsak ta hen ci-in ah tuni ta din tua zah tawh ci ni in ah, zing nitak ciang tu bang hun man a Topa in ah cidamna hong piak a, hun pha ngahsak leh nitak simin ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen kiduh ngiat lo, Pasian ta a kici tata, piangthak tata, a Lai Siangtho sangkah tata in ah Pasian thu pen ahi lo lamlam a gen mawk ahih ciang maw. Tua ahih manin Lai Siangtho pen hih ci banga i kigen loh tak ciang maw, Lai Siangtho pen hih banga i kigen loh tak ciangin ah mite i dangnal khatpeuh i gen pen ki-um zawsop ahih manin ah, a Lai Siangtho tang tektek tawh a kigen mite, a sim mite pen kinawl khin zawsop hi. Tua ahih manin ah, hih thu pen limtakin ngaihsun ding hang, Lai Siangtho tang mah tawh kong gen ciatciat hi a. Aw, nialna hih pen dik kei deuh si e nong cih vua leh tua comment ah hong comment le uh cin tua ciang kikum thei ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang e. Tuni tak a din tua zah ci ni e. Topan a za ngai na tate tungah Topan thupha hong pia ta hen aw.